Jesus. Abantu ba-expecta a lot. Ususwe kulana bekhona abantu endaweni. Asuswe phayana aziswe apha. Bakweza high expectations. Mna-ke njengomuntu ongasogesika olindelayo uba uthi sizobulisa awukuyothini phaya. Because imbekweni igcwele abantwana bakaThixo obanike imbewu yokushwayela. Ngelo mina ndiyothini phaya. Andimuvi ke ndizimba ndiyothini phaya. Ngoba uba ngaba ndingalenza ixesha lenu ndingaza ndingaphethanga niphume nisenjeya. So ndiye ndilindeke ndiSomandla ndiyothini phaa ndibonise ukuthi ndihamba nawe ngoba kaloku olu hambo lunengozi. Olu hambo lunezinto abantu abahamba bengathunywanga bahlangana nokwenzakala endleleni. Xa uhamba ungathunywanga uhamba because mhlawumbi nale ntshisakalelo unayo qha uthunywanga alenzeki ixesha apha endleleni ngoba indlela ineento zayo. Kukho amagosa obumnyama asayinelwe for indlela
So igosa eli-asayinwe ngamaZulu funeke liqinisekiswe ngamaZulu ukuthi jonga you are safe. Uba ngaba watshongo qonda uba hayi ndixexesha mandiye phelela apha eklab manzi ebesendleleni ezayo kwenzeke u-1 no-2 because uye waneqa ixesha lokuma kumntu uzawuthi kutheni ibanoxolo mama ndingafika nango-12 ebusuku uba ndinikwa nganto because kaloku umntu xa unikwa into nguThixo. uMoses wathi xa ethule anikwa inkomo bathatha le nto. That is why abantu banamhlanje tata bethatha le nto ukwazeka ukuthi awuzukwazi ukwenza ungenayo le nto xa unganikwanga ngamaZulu le nto. Akhona abantu abakwazi ukunika abantu izinto so that uhambe uyokwenza ngoba ukwenza kufuna into yakhona. Xa usenza wenza ngento so uzawunyanzeleka kuthathe le nto ngoba kufuneka uyokwenza. Nantso ke into ebangela andinidelanga qha nje ukwazi ukuthi inhliziyo yethu uThixo uthini. So ngoku andikwazi ukufika ne-ayikho. Mama nebandla naba bonke abakhona endlini le nto ndikuphatheleyo yona yile soyithethile. The last time ndilapha uba nisakhumbula abantu ababekhona uThixo wayesithi abantu bahamba bengenazo izinto abahamba bexwayiswe ngazo. Bamkelile bagqiba bafunda babaleke because imandi le nto akule Yesu. Ndicela mhlawumbi omnye womthandazo wam ibikho ukuthi engasebengabikhona lathi izawudlulaniza benza abangeva ngoba uThixo uthe namhlanje ufuna bathixwa. Qiniso mama, qiniso. So bangabe bikhona into engathi niyazi babe ndithandaze ndisekapa ndathi uyibamba because abanye abantu uthi ngoku uthetha ubona uba yeyi usahamba yaba ayikho wrong but ngenye ixesha iyakwenza ukuthi ungayifumani le nto okanye ukuthi xa ukhalele ikhumbuze enyeke yakho sambe kwenye indawo uthi umke nale zosilapha nje wena ukha because ithathile ngathi okay usamanje utsho uzibambe ndiyazi banezandla kanqayise ngokujonga bawufuna ubetha lokho idoda fanele uyeke mina ngibethelwa into ezitshoyo ndathi uzibambe ke singabantu ngoba funeke ewe ndithi ke last time ndilapha ayisithi somandla imbambi yoba ingaqhubekeki ivangeli ebantwini is because bamkele uYesu kwagqiba bangahlali bazinisa babathiswe bakhona basayikhumbulayo. Ndaphindela ke ndayothandaza ngoba xa ndisuke endaweni andiphezi ukuthandaza ndenzela uba xa uphinde uThixo wandithumela pha ndibuye ndithi qala ndifuna uqala nditshekishe ngelaa mini sasithi bakhona abantu abazibasa amaphini akhona na abantu abazibasaphini ngalaa mini sasihlangene phaphandle apha emhlambeni bakhona abantu abazibasaphini bakhona abantu abathi ngalaa mini ibizoloku ndizama ukusabhela kwenzela uba ndihamba nditharama nikhangele umuntu ozawuthi xa uThixo emthumile kushiyeke kubonakala uba ikhona into siyifumeneyo lukhona utshintsho olwenzekileyo because abathunywa bathunywa nje for fun. This is not I'm not a drama queen. Ayisostage esi sokulandika ipointa kaNkulunkulu ipointa sisilungelelo sikaThixo ukuthi xa umuntu xa elapha konekane noThixo aziThixo amgalelele ezi zinto zisisidingo selibandla likaKristu lihleli apha. Imbangi yoba ndingabi sispeaker it's because xa usispeaker funeke uhambe ngeprogram and funeka ungaphumi apha kule nto ibekiweyo ngoba inhliziyo yabantwana bakaThixo inhliziyo yabo ukuthi Thixo sicela usenzele le nto so bayibeke ke ngoku ezithini right
ukondlala inhliziyo yenu ukuthi Thixo thina sifuna lento. Nathi ke ngoku njengoba nani nifuna lento ninesidingo naso. Unesidingo, that's why eqokelele elinani lilapha ngaba bantu badingwa nguThixo for lento ndiniphathele yona namhlanje. uThixo ufuna ukunika inhliziyo yakhe. Jesus. Ilizwi mosilithi inhliziyo kanye sinoJohn. John was too close to Jesus as a result, but i-habit yabo yayindeyibethe ngokufanayo because ubona umuntu xa umve enhliziyweni umcinga agqibangene umcinga agqibafoni. It means laa mntu uthi ke uKristu ufuna nina nazi inhliziyo yakhe. Jesus. Ufuna nini? Ufuna ukuhlanganisa inhliziyo yakhe inhliziyo yenu. But uthi ke ngoku ikhona ingxaki ejonga phezu enhliziyweni ebangela ukuthi inhliziyo yakhe ingahlangani nezinhliziyo yena afuna ukuhlangana nazo. Ucinga ingcinga kaThixo iphambi inhliziyo yakhe, icinga ingcinga kaThixo uthethe into ethethwa nguThixo uKristu esezulwini ayithethe kodwa icinge kulapha emhlabeni. Xa uvula umlomo uvula inhliziyo kaKristu. Uthi akafuni niyiphathelwe loo nto, ufuna umfundweni abe nale nhliziyo. Jesus. Uthi ke ngoku mandizonicela ndinibongoze ukuthi vulani inhliziyo yenu. Ufuna ukubona khona ntoni phaa libangela inhliziyo yakhe ingahlangani nenhliziyo yethu singabantu. Ndingamkanga ke mama kwilizwi labaseEfeso, ndicela sifunde kwabaseEfeso 6:6. Ukuze nibe nako ukumisa nokuchaza ubuqili bomtyholi. Ngokuba umzamo wethu asingokuzamana negazi lenyama, ngokuzamana nazo izilawuli, nawo amabhulu, nazo iziphathahlabathi zobumnyama balo eliphakathi, nayo imikhosi yomoya abakhohlakeleyo kwezasezulwini,
Amen. Lenda esizayithetha kuyo namhlanje eyashiya inhliziyo yethu nenhliziyo kaThixo zezi ziphathamandla zobumnyama imimoya evalayo evalela icebo likaThixo ingena apha enhliziyweni xa ingena izindidi ngendidi ingena izinyoka the spirit of serpent sihlala enhliziyweni the spirit of isele njengosathana enale mikhosi yakhe lesesiyifundile yobumnyama yemimoya xa efaka emntwini uthatha a spirit of something, one of God's creatures. Usebenzisa kwalapha ezilwanyaneni inyoka yadalwa nguThixo Qiniso. kodwa inobuqhophololo so uthatha babuqhophololo phaya enyokeni akufake enhlizweni ube ngumzalwane onamaqhinga ongenanyano nendlela zakhe ezingacaciyo engalandelekiyo into yakho ubambuyeka because unesa spirit sesinye sezispirit ezivala inhliziyo ukuze inhliziyo yethu ingadibani nenhliziyo kaKristu inhliziyo yesele kwaphiliza utya yonke into uthi usemanzini utya amanzi utya plants utya yonke into to an extent yoba isele xa sifunda ngalo isele linamlinganiselo wokutya as long sekhona le nto yotya liyatya litye ngokuselihluthi liqhubeke lide ligqabhuke ligqathuzwa kukutya ungazilimithi ezintweni kwanto ebekwayo uyafika awunayo ukuthi hayi ndiyabulela kwa asathethi nokutya ke ngoku sendithetha kwizinto zenyama ngoba yonke le nto lidabi lasenyameni ilizwe lithi asilinanyama nagazi kodwa le mimoya ilwa through inyama yethu engenwe yimimoya izipiriti zopikoko lo mntu kahle befanele uphakamisiwe nguKristu itsho le nto ebefanele uba lo mntu uphakanyisiwe nguKristu kodwa ngoku kube ngamntu uphakamileyo uphakanyiswe nguKristu langenzeki icebo likaKristu kuphakama isiqu sakhe aphakame ke ngoku aphakamela abanye abantu espirit i-indication yomntu ophakamela ithetha ukuthi ebefanele bayizulu limphakamisile kodwa usathana wenza the opposite xa icebo likaThixo ujonga umntu imikhuba yakhe le nto aqaqambe kuyo ingasoyiyo usathana uthi lonke ecebo likaThixo ngalo mntu zonke izinto zi-highlighted zingezizo ezizimbi azenzayo take the opposite of it zezi zinto bekufanele uba uzizo apha emphakathini uThixo umbekela benguloo nto ababulali that's the side of the spirit bebefanele uba ngabashumayele bathi xa bethetha ungadimoni ungakhange kube kwezandla athethe ngelizwi that's why the spirit but because ugqwethiwe ngongendawo that's why ayisebenzise ngenye indlela if he is a man uzababhuqa abantwana because of the sweat uyayibona isweat minjani because of the sweat uzawabethela amantombazana awavuthulule with the sweat because he has that thing in his spirit but ke ngoku igqwethiwe ngongendawo that is why istrato nestrato kumntana lakhe ngaphaya kula area kumntana lakhe ilokishi zigcwele ngabantwana that's why isebenzisa ngendlela engasoyiyo the sweat kahle befanele umahazwe aphelizwini likaThixo athesemile kungekenzi engekavuli umlomo ziziphumela izinto because of the sweat of the spirit but ke ngoku because as this sweat has been misplaced isuke ke ngoku yenze into engasoyiyo ezo zinto ke zezi zinto zigcwalise inhliziyo yomntu ezibangela uba inhliziyo kaKristu ingakonektani nenhliziyo yalo mntu ukuze icebo likaThixo lifezeke ezibambe sitsho zonke nje ezi spirit the spirit of anger i-depression izalwa ngumama u-anger Nkosi yami, haleluya. awusoze ube ne-depression ungenayo i-anger
ne-anxiety ziphuma phaa kwi-anger, ungaxoleli ingqondo. Nakukwenze into usamazi uba ndikhumbula kakuhle yazi ngalaa mini kwakunetha futhi Qiniso. laa dyasi yakhe ndikhumbula kakuhle yayi-2014 yayi-2014 and yakusathade sayazi yazi nendawo esasidibana kuyo indlela abadiscussa ngayo the spirit of anger.